Pailano jotono khulumka rangchak tipra hani rangchakni tipra sarokno chini demsara kochusarani joto tipra salokrokno specially haino hai khulumung yafaro hainai 12 tarik April chini TTADC election chung jotono dakti phung 7tani simi line basawi diborsani bisingino chung bubagrani thansani mari amtui mario chung booth rinan bagui jotono ang appeal khlaio karon buini party hingkakai obosudu post and power ni bagui simi chung rajnitik kobangma khlaika Congress CPM BJP কিন্তু tiprasani mungsa septai sikur kuri tabuk o nirbachon ungkhabele chini hano rokha khlainan nangnai chini dofano rokha khlainan nangnai chini kokno chung rokha khlainan nangnai chini identity no chung rokha khlainan bagui se o election buini party ni bagui kon party rong ni bagui ongoi mano sarkaro fainani power of fainani bagui phiaba chini le tabuk omhai jora বর্তমান রাজ্য সরকার অলরেডি চিনি TTADC ni ট্রাইবেল এরিয়া যে বমুং রিজার্ভ স্পেসিফিক দংমানি আবনো হুই রহকা তো আবন বাগে বেলাই কিরিমান সিংসা মনি বাগে chung jotono korayatui khlai chini amtui markabo bodriwui koplai khlainani bagui 7 nong demsara korsran joto rangchani lokrokna ang kobongmung yafaro hambai